Première époque, 1er mai 1786. Le jour s'est écoulé comme fond dans la bouche, un fruit délicieux sous la dent qui le touche, ne laissant après lui que parfum et saveur. Oh mon Dieu, que la terre est pleine de bonheur. Aujourd'hui, 1er mai, date où mon cœur s'arrête. Du hameau paternel, c'était aussi la fête, et c'est aussi le jour où ma mère eut un fils. Son baiser m'a sonné mes 16 ans accomplis. 16 ans. Puisse longtemps ces 12 anniversaires, sonner tant de bonheur au clocher de mes pères. Que ce jour s'est levé serein sur le vallon. Chaque toit semblait vivre à son premier rayon. Chaque volet ouvert à l'aube près d'éclore semblait comme un ami solliciter l'aurore. On voyait la fumée, en colonne d'azur, de chaque humble foyer monté dans un ciel pur. Du pieux carillon, les légères volées couraient en bondissant à travers les vallées. Les filles du village, à ce refrain joyeux, entr'ouvraient leurs fenêtres en se frottant les yeux, se saluaient de loin du sourire ou du geste, et sur les hauts balcons penchant leur front modeste, peignaient leurs longs cheveux qui pendaient en dehors, comme des écheveaux dont on lisse les bords. Puis elles descendaient nu-pieds, demi-vêtues, de ces plis transparents qui collent aux statues, et cueillaient sur la haie ou dans les 3 jardins, le lierre ou le lilas, tout baigné du matin. Et les gouttes des fleurs, sur leurs seins découlés, y roulaient comme autant de perles défilées. Tous les sentiers fleuris qui descendent des bois retentissaient de pas, de murmures, de voix. On y voyait courir les blonds chapeaux de paille et les corsets de pourpre enlacés à la taille. Tous ces sentiers versaient d'heure en heure au hameau, les groupes variés confondus sous leurs mots. Là, les embrassements, les signes de famille, les cheveux blancs touchant des fronts de jeunes filles, des amis retrouvés, des souvenirs lointains, des autres entraînés au rustique festin, des vierges à genoux autour de la chapelle, et les groupes pieux que la cloche rappelle, leur chapelet en main, le front incliné, allant offrir à Dieu le jour qu'il a donné. Que de danse le soir égayait la pelouse. Plus le jour retirait sa lumière jalouse, plus elle s'animait, comme pour y saisir ce que leur fuyante envie au plaisir. Chaque arbre du verger avait son cœur champêtre, son orchestre élevé sur de vieux troncs de hêtre, le fifre au cri aigu, le hautbois au son clair, la musette vidant son outre pleine d'air. L'un sautillant et gai, l'autre plaintive et tendre, s'accordant, s'excitant, s'unissant pour répandre, ensemble ou tour à tour, dans leurs divers accents, le délire ou l'ivresse à nos cœurs bondissants. Tous les yeux se cherchaient, toutes les mains pressées frémissaient de répondre aux notes cadencées. Un tourbillon d'amour emportait 2 à 2 dans sa sphère de bruit les couples amoureux. Les pieds, les yeux, les cœurs qu'un même instinct attire s'envolaient soulevés par le commun délire, s'enchaînaient, se brisaient pour s'enchaîner encore, tel quand les soirs d'été dardent ces rayons d'or, le sable échauffé qui brille sur la grève. On voit des tourbillons d'atomes qu'ils soulèvent, monter, descendre, errer, s'enlacer tour à tour, comme à l'attrait caché d'un invisible amour, dresser en tournoyant leurs brillantes colonnes et danser dans la sphère où le soleil rayonne. Et plus tard, quand l'archet, le fifre, le hautbois, commençait à languir comme épuisé de voix, quand les cheveux mouillés, que la sueur des noux, tombaient entrecelés et collés à la joue, et que sur les gazons les groupes indolents s'en allaient en causant voix basse, à pas lents, de quel bruit enchanteur l'oreille était frappée. Adieu, regrets, baisers, paroles entrecoupées, murmures que la nuit peu à peine assoupire, d'un beau jour qui s'éteint tendre et dernier soupir. Mon âme s'en troublait, mon oreille ravie, buvait languissamment ses prémices de vie. Te suivaient des regards et des pas et du cœur, les danseuses passant l'œil chargé de langueur. Je rêvais au doux bruit de leur robe de soie, chacune en s'en allant m'emporter une joie,
Puis enfin, danse et bruit, tout avait disparu. Sur la crête des monts, la lune avait couru. À peine quelques amants, trop oubliés de l'heure, regagnant en rêvant sa lointaine demeure, où, longtemps arrêtés au coude du chemin, quelques couples tardifs, une main dans la main, laissaient sonner deux fois leur avancée sombre, et sous les châtaigniers disparaissaient dans l'ombre. Maintenant je suis seul dans ma chambre. Il est nuit. Tout dort dans la maison. Plus de feu, plus de bruit. Dormons. Mais je n'ai plus assoupir ma paupière. Prions. Mais mon esprit n'entend pas ma prière. Mon oreille est encore pleine des airs dansants que les échos du jour apportent à mes sens. Je ferme en vain mes yeux. Je vois toujours la fête. La valse au bon rêveur tourne encore dans ma tête. Du bal, hélas, fini, fantôme gracieux. Mille ombres de beauté dansent devant mes yeux. Je vois luire un regard dans la nuit. Il me semble sentir de douces mains presser ma main qui tremble. De blonds cheveux jetés par le cercle mouvant sur ma peau qui frémit glisse comme un doux vent. Je vois tomber des francs mille roses flétries. J'entends mon nom redit par des lèvres chéries. Anna, Blanche, Lucie. Oh, que me voulez-vous? Qu'est-ce donc que l'amour, si son rêve est si doux? Mais l'amour sur ma vie est encore loin d'éclore. C'est un astre de feu dont cette heure est l'aurore. Ah, si j'aimais le ciel jeté entre mes bras, un des songes vivants attaché à mes pas. Si j'apportais ici, languissante et ravie, une vierge au cœur pur, premier rayon de vie, mon âme aurait vécu 1000 ans dans un seul jour. Car, je le sens, ce soir, mon âme n'est qu'amour. Non, chassons de mon cœur ces trop molles images. De mes livres amis, rouvrons les vieilles pages. Et voici sur ma table incessamment ouvert. Mais mon œil flotte en vain sur la prose et les vers. Les mots inanimés tombent morts de la lyre. Mon esprit ne lit pas et laisse mes yeux lire. Un seul mot s'y retrace, et ce mot est de feu. L'amour. Rien que l'amour, mon Dieu. Mon Dieu, mon Dieu. Parmi tant de beauté que ma sœur était belle. Mais le soir en rentrant, pourquoi donc pleurait-elle? « 6 mai 1786. Ah, j'ai donc le secret des larmes de ma sœur. Puisse mon sacrifice acheter son bonheur. Tout à l'heure au jardin, pensif et solitaire, je traînais au hasard mes pas distraits à terre, dans l'allée au couchant le long de la maison. Mon pied, qui s'imprimait sans bruit sur le gazon, ne retentissait pas dans l'herbe où je l'appuie, plus que l'oiseau qui pose ou la goutte de pluie. Je tenais dans ma main ce livre autant de pleurs, coule du cœur de Paul et des yeux de lecteur, quand, le canot parti, chaque coup de la rame emporte Virginie, arrache l'âme à l'âme. Je sentais tout mon cœur se fondre de pitié, et la page toujours restait lue à moitié. Tout à coup quelques mots murmurés à voix basse fixèrent ma pensée, mes pas sur la place. Ce bruit inusité dans le muet enclos, ces sons entrecoupés de timides sanglots, s'élevaient, s'abaissaient de distance en distance, puis moiraient étouffés dans un morne silence. Inquiet, j'avançai d'un pas discret et sûr, vers la fenêtre basse et sous l'angle du mur. J'écartai de la main les pampres de la treille, et de la jalousie approchant mon oreille, et plongeant un regard dans la nuit du boudoir, j'entendis et je vis un seul rayon du soir qui brisait les barreaux et les feuilles obscures, éclairait à demi la chambre et les figures. Ma mère était au fond,
assise au bord du lit, les yeux sur un papier, comme quelqu'un qui lit. L'ombre de ses cheveux me cachait son visage, mais j'entendais tomber des gouttes sur la page. Ma sœur, assise auprès, un de ses bras passés, au cou de notre mère avec force embrassée, le front sur son épaule et noyé dans sa robe, pour cacher la rougeur que la pudeur dérobe, s'efforçait vainement d'étouffer ses douleurs. Des mèches de cheveux qui ruisselaient de pleurs, détachées de sa tête et collant sur sa joue, le mouvement d'un sein que le sanglot secoue, et le son de deux voix brisées, tout trahissait, deux cœurs brisés eux-mêmes, et des pleurs qu'on versait. Il est donc vrai, disait ma mère, il t'aime. Et toi, tu le chéris aussi, plus que moi-même. Hélas, je comprends trop ce tendre et triste vœu. Vous voir unis un jour était mon plus doux vœu. Mais Dieu, qui de ses dons fut pour nous trop avare, vous unit d'une main, de l'autre vous sépare. Quand je te donnerai, ma fille, tout mon bien, ta dot à peine encore égalerait le sien. Et, tu le vois, un père inflexible avoue aux larmes, compte pour rien son fils, son désespoir, tes charmes. Si tu n'apportes pas à sa famille encore, avec tant d'innocence et tant d'amour, de l'or. De l'or. Ah, si mes pleurs au moins pouvaient en faire, on verrait ce qu'il tient dans les yeux d'une mère. Dieu le sait. Je voudrais acheter à ce prix un époux pour ma fille, une femme à mon fils, mais je n'ai que ce champ, trop étroit héritage, qu'entre ton frère et toi ma tendresse partage. Sachons donc, mon enfant, oublier et souffrir. Oublier, non, jamais, ma mère, mais mourir. Puis je n'entendis plus qu'à voix basse un mélange de plaintes et de baisers. Puis la voix de quelque ange me parla dans le cœur, et, un pied suspendu, je m'éloignai pleurant et sans être entendu. 17 mai 1786. Tout le jour dans mon sein j'ai roulé ma pensée, et de mon dévouement l'agonie est passée. 18 mai 1786. Voilà ce que j'ai dit à ma mère aujourd'hui, sans que tu me presses et qu'il m'appelle à lui. Tendre piété, la foi vive et profonde, cette divine soif des biens de meilleur monde, dont vous me nourrissiez, enfant, sur vos genoux, porte aujourd'hui son fruit, peut-être amer pour vous, amer à ma jeunesse aussi, mais doux à l'âme. L'ombre des Saints-Parvis m'attire et me réclame. Je veux consacrer, jeune, à Dieu mes jours mortels, comme un vase encore pur qu'on réserve aux autels. Rien de ce qui s'agite ici-bas ne me tente. Je ne veux pas dresser à tout ce vent ma tente. Je ne veux pas salir mes pieds dans ces chemins où s'embourbe en marchant ce troupeau des humains. J'aime mieux, m'écartant des routes de la terre, suivre dès le matin mon sentier solitaire. J'aime mieux m'abriter sous le mur du Saint-Lieu et dès le premier pas me reposer en Dieu. Je ne me sens pas fait d'ailleurs pour la mêlée, où bruit cette foule attend de soins mêlés. Je porterai une arme inégale au combat, trop de pitié dans l'âme, un cœur qu'un souffle abat. Trop sensible ou trop fier, je mourrai dans la lutte, ou vainqueur du triomphe ou vaincu de la chute. Cette loterie où la vie est l'enjeu, mon cœur passionné mettrait trop ou trop peu. Et puis la vie est lourde, et dur est le voyage. Il vaut mieux la porter seule et sans ce bagage de chaînes, de fardeaux, de soins, d'ambition. Amour, lien brisé, enfant, affliction, quel que soit vers le ciel le chemin que l'on suive, on arrive plus vite où Dieu veut qu'on arrive. Dans
le lit de poussière, on se couche moins tard. On a moins de soucis et de pleurs au départ. Ah, ne résistez pas, ma mère, à ma prière. Si vous réfléchissiez, un jour, vous serez fier de ce mot qui vous semble un douloureux adieu. À quoi renonce-t-on quand on se jette à Dieu? Que voulez-vous de mieux pour l'enfant qui vous prie que la paix sur la terre et le ciel pour patrie? Humble est le nom de prêtre. Oh, n'en rougissez pas, ma mère, il n'en est point les plus nobles ici-bas. Dieu, qui de ses desseins connaît seul le mystère, a partagé la tâche aux enfants de la terre. Aux uns le sol à fendre et des champs pour semer, aux autres des enfants, des femmes pour aimer. À ceux-là le plaisir d'un monument confonde, à ceux-ci le grand bruit de leurs pas dans le monde. Mais il a dit au cœur de soupir et de foi, ne prenez rien ici, vous aurez tout en moi. Prêtre à l'urne sainte au dôme suspendu, où l'eau trouble du puits n'est jamais répandue, que ne rougit jamais le nectar des humains, qu'il ne se passe pas pleine de main en main. Mais où l'herbe odorante, où l'encens de l'aurore, au feu du sacrifice en tout temps s'évapore. Il est dans son silence au reste des mortels, ce qu'est aux instruments l'orgue des saints autels. On n'entend pas sa voix profonde et solitaire, se mêler hors du temple au vain bruit de la terre. Les vierges à ses sons n'enchaînent point leurs pas, le profane écho ne les répète pas. Mais il élève à Dieu, dans l'ombre de l'église, sa grande voix qui s'enfle et court comme une brise, et porte, en saints élans, à la divinité, l'hymne de la nature et de l'humanité. Mais vous dites peut-être, il vit seul, et son âme, que n'échauffe jamais le rayon de la femme, dans cet isolement sèche, et se rétrécit. Il n'a plus de famille, et son cœur se durcit. Dites plutôt qu'à l'homme il étend sa famille. Les pauvres sont pour lui mère, enfant, femme et fille. Le Christ met dans son cœur son immense amitié. Tout ce qui souffre et pleure est à lui par pitié. Non, non, dans ma pensée heureuse et recueillie, ne craignez pas surtout que mon amour s'oublie. Ah, le Dieu qui me veut n'est pas un Dieu jaloux. Ce vœu me donne à lui sans m'arracher à vous. Plus de sa charité l'océan nous inonde, plus nous sommes à lui, plus nous sommes au monde. À ses pieds de voir, à ses liens permis, aux doux attachements de parents et d'amis. Devant ce Dieu d'amour dont je serai l'apôtre, aucun nom à l'autel n'effacera le vôtre. Chacun des soupirs du céleste entretien, il portera ce nom au ciel avec le mien. Ne fermez pas ainsi vos lèvres interdites. Ne me regardez pas si tristement, mais dites que le désir de Dieu se complise sur toi. Dites comme Sarah, mère, et bénissez-moi. Le 26 mai 1786. Elle a pleuré 7 jours, comme sur les montagnes, la fille de Jephthé qui suivait ses compagnes. Demanda quelques nuits au Seigneur irrité pour pleurer ses printemps et sa virginité. Puis, comme un doux agneau revient à sa nourrice, vint d'elle-même offrir sa gorge au sacrifice. Ainsi pleurait ma mère. Puis elle a dit, « Oui, un cœur sur la terre en sera réjoui. Sitôt que de ma sœur j'aurai béni la joie, sans regarder derrière, entrons dans notre voie. »
1er juin 1786. Dieu m'a récompensé. Ce fut hier le jour où le Seigneur bénit l'innocence et l'amour de ma sœur et d'Ernest. Cette sainte journée a dans la main de Dieu mêlé la destinée. Les voilà dans la paix, se possédant tous deux. Quel éclat de bonheur rayonnait autour d'eux. On eût dit qu'à l'autel, se dévoilant d'avance, tous les jours fortunés d'une longue existence, tous les chastes plaisirs d'une pure union, au flambeau de leurs noces apportaient un rayon, et, sur leur front serein, concentrant leurs prémices, prodiguant en un jour un siècle de délices. Avant l'heure où blanchit le premier horizon, quelle nouvelle vie animait la maison. Tous les volets fermés, hélas, depuis cette heure où mon père en sortit pour une autre demeure. Ces portes qui du maître encore gardaient le deuil, et dont les fleurs jonchaient dès le matin le seuil, semblaient, prenant une âme et sentant cet emblème, tressaillir sur l'orgon et s'ouvrir d'elles-mêmes, pour accueillir, après un long exil rendu, le bonheur comme un hôte au foyer attendu. La musique élevant sa voix par intervalles, les pas des serviteurs courant de salle en salle, les parents, les amis, arrivant deux à deux, les mains pleines de dons et les cœurs pleins de vœux. Les présents de l'époux, les fragiles merveilles, étalés sur le lit, débordant les corbeilles, les vierges pour les voir se pressant l'entour, les touchant, les montrant, s'écriant tour à tour, l'une ajustant le voile au front de la fiancée, l'autre attachant la perle à ses cheveux tressés, et toutes, le front ceint de grâce et de rougeur, aimant contempler les apprêts du bonheur, à promener sur tous leurs doigts, leur fantaisie, comme on les voit toucher dans un écrin d'Asie, les colliers, les anneaux, les secrets talismans, dont on aime l'éclat sans comprendre le sens. Puis les danses le soir sur l'herbe, puis la ronde, dans son cercle qui roule entraînant tout le monde excepté la fiancée et l'époux, qui fuient à nos plaisirs pour des plaisirs plus doux. Impatient du soir qui doit chasser la foule, comptant l'heure qui sonne et la nuit qui s'écoule, se cherchant, se trouvant, et, le bras sous le bras, s'égarant d'arbre en arbre, et se parlant plus bas, dans le bonheur parfait, qui fuit la multitude, a besoin du silence et de la solitude. Que ce bonheur perçait, même dans leurs tourments, comme tout trahissait leur vague enchantement. Ces soupirs, ces regards qui plongeaient l'un dans l'autre, cette langue sans mots qui surpassait la nôtre, cette marche indolente et ce pas arrêté, comme accablés du poids de leur félicité. Cette fuite du monde et ce besoin d'eux-mêmes, cette joie à nommer 20 fois le nom qu'on aime, tout leur réalisait ce rêve de l'amour, qu'on fait toute la vie et qu'on savoure un jour. Et moi, seul et rêveur, glissant sans qu'on me voie, du regard et du cœur, je poursuivais leur joie. Tout le jour, en tout lieu, me trouvant sur leurs pas, me rencontrant partout, ils ne me voyaient pas. Du bonheur des amants goûtant au moins l'image, dans leur félicité, j'adorais mon ouvrage. Et je disais tout bas dans mon cœur satisfait, ce bonheur est à moi, car c'est moi qui l'ai fait. « 3 juin 1786. Souvent, hier au bal, au souper de famille, en me montrant du doigt plus d'une jeune fille, de celle dont j'aimais naguère l'entretien, et dont le doux regard faisait baisser le mien, disait « Lui, jeune et beau, Dieu, pourrait-on le croire, préfère à notre amour une soutane noire. Le monde lui fait peur, hélas, le pauvre enfant. » Puis, passant devant moi, d'un coup d'œil triomphant, m'écrasait en disant « Nous sommes-nous plus belles ?»
et leur rire étouffé circulait autour d'elle. J'avais l'air insensible au sarcasme moqueur. Vous, cependant, mon Dieu, vous lisiez dans mon cœur. « 6 juin 1786. Ce fut hier. Le jour mélancolique et sombre semblait de ma tristesse avoir revêtu l'ombre. On eût dit qu'à son tour l'âme de ce beau lieu voulait sympathiser avec ce jour d'adieu. Tant le ciel était gris, tant les vents sans haleine laissaient pencher la feuille et l'épi sur la plaine, tant le ruisseau dormait en retenant sa voix, tant les oiseaux cachés se taisaient dans les bois, tout se taisait aussi dans la maison fermée. On osait regarder une figure aimée. Quand on se rencontrait, on osait se parler, de peur qu'un son de voix ne vînt nous révéler le sanglot dérobé sous le tendre sourire, et ne fit éclater le cœur qu'un mot déchire. On allait, on venait, mère, sœur, à l'écart, préparés à genoux les apprêts d'un départ, et chacune, les mains dans le coffre enfoncé, cachait avec ses dons une de ses pensées. On s'asseyait ensemble à table, mais en vain, les pleurs se faisaient route et coulaient sur le pain. Ainsi passa le jour, et quand la nuit suprême, nuit qui doit pour jamais séparer ceux qui s'aiment, eut jeté sur nos yeux des voiles plus épais, « Allez, dis-je à ma mère, et reposez en paix. Reposez votre cœur de soupirs et de larmes, bénissez votre enfant et dormez sans alarme. Que ce dernier sommeil que je fais près de vous descende sur vos yeux encore tranquilles et doux. De notre long adieu n'anticipez pas l'heure. Hélas, trop tôt viendra ce long soir où l'on pleure. Mais l'esprit qui console et l'ange des adieux, à ma prière leur viendront sécher vos yeux. Vous me verrez entrer plus léger dans ma voix, car ce qu'on donne à Dieu doit s'offrir dans la joie. Dormez, dès que le jour sur l'église aura lui, au pied de votre lit je vais être avant lui. Et si nos yeux alors ont quelques larmes amères, que Dieu nous la pardonne. Âme, on n'a qu'une mère. Son baiser lentement sur mon front descendit, et je n'entendis pas ce qu'elle répondit, car le cœur plein des pleurs que cachait mon visage, et ne les pouvant pas retenir davantage, j'étais déjà sorti de son appartement, et je cherchais l'ennemi pour pleurer librement. Les brises de montagne, avec le soir venu, avaient blanchi le ciel et balayé les nues. C'était une des nuits dont la sérénité parle à l'âme de paix, d'amour, d'éternité, où la lune arrondie dans l'azur assise, répandant sur les bois sa lueur indécise, semble, en dessinant mieux chaque pâle contour, un souvenir muet de la vie et du jour. Je m'enfonçais pleurant sous les sombres allées, les traces d'un mer encore toute peuplée. Je parcourais du pas tout le champêtre enclos, où, comme autant de fleurs, mes jours étaient éclos. J'écoutais chanter l'eau dans le bassin de marbre. Je touchais chaque mur, je parlais à chaque arbre. J'allais d'un tronc à l'autre et je les embrassais. Je leur prêtais le sens des pleurs que je versais. Et je croyais sentir, dans notre âme de force, un cœur ami du mien palpiter sous l'écorce. Sur chaque banc de pierre où je m'étais assis, où j'avais vu ma mère assise avec son fils, je m'asseyais un peu. Je tournais mon visage vers la place où mes yeux retrouvaient son image. Je lui parlais de l'âme. Il me répondait. Sa voix, sa propre voix dans mon cœur s'entendait, et je fuyais ainsi dû à être aussi commode, réveillant mon passé pour le pleurer encore. Du nid de la colombe à la loge du chien,
Je revisitais tout et je n'oubliais rien. Et je disais à tout un adieu sympathique. Et, de tout emportant quelque chère relique, je remplissais mon sein de feuillage roulé, du sable de la cour par ma mère foulée, de la mousse enlevée au mur vert des tourelles, et du duvet tombé du toit des tourterelles. Puis, quand j'eus complété mon douloureux trésor, pour consumer la nuit qui me restait encore, j'allai dans le parterre, au pied de la fenêtre, de la chambre où ma mère aussi veillait peut-être, près du bassin d'eau vive où tremble le bouleau, le corps sur le gazon, le front penché sur l'eau que j'écoutais sangloter dans sa fuite, comme un pas décroissant d'un ami qui nous quitte. Et là, prenant la terre et l'herbe à pleine main, collant ma lèvre au sol que j'allais fuir demain, j'embrassais cette terre où j'avais pris racine, où m'arrachait si tendre une force divine. J'ouvris mon cœur trop plein et j'en laissai couler ce long torrent de pleurs qui voulait s'y mêler. Je ne sais pas combien d'heures ainsi coulèrent, ni quelles mille pensées dans ma tête roulèrent. Son œil infini, Dieu seul peut les compter, et le cœur dans sa langue au cœur les raconter. Il est des nuits d'orage où le flot des idées, comme un fleuve trop plein aux ondes débordées, roule avec trop de pente et trop d'emportement, pour que notre âme même en ait le sentiment. Un vertige confus bouillonne dans la tête, et, prêt à se briser, le cœur même s'arrête. J'étais dans cet état, sans entendre, sans voir, anéantissement, sommeil du désespoir. Seulement par moments mes pleurs, pleuvant encore, m'éveillant tombant dans le bassin sonore. L'aube enfin colora sa barre au bord des cieux, comme un flambeau soudain qui vient blesser les yeux. Je voulus, sans revoir un visage de femme, dire à ma mère un mot qui lui laissa mon âme. Sur mes genoux tremblants du seuil, je m'approchai. De mon front prosterné, muet, je le touchai. J'entrelaçai mes doigts au barreau des persiennes. J'ai cru sentir des mains qui rencontraient les miennes. Adieu, criai-je. En vain, j'y voulus joindre un mot. Mon cœur noué d'angoisse eut à peine un sanglot. Je m'enfuis courant et sans tourner la tête, comme un homme qui craint qu'un remords ne l'arrête. Je marchais devant moi par des champs sans chemin, de peur de rencontrer, d'entendre un être humain, jusqu'au sommet aride de la sombre montagne s'affaisse et redescend vers une autre campagne. Sur une roche grise, une croix de granit, que la mousse tapisse, où l'aigle fait son nid, s'élève pour bénir à la fois les deux fêtes, comme un homme étendant ses deux bras sur deux têtes. Là, je me retournai pour la première fois, et m'assis sur la pierre au pied de cette croix. Je vis se dérouler sous moi le paysage, un jardin verdoyé sous les murs du village, la colombe blanchir les toits, et la maison retirer lentement son ombre du gazon. Je vis blanchir dans l'air sa première fumée, une main entr'ouvrir la fenêtre fermée. Un soupir emporta mon âme à ce doux lieu, et sur l'herbe, à genoux, je m'écriai « Mon Dieu, vous qui prenez le Fils, restez avec la mère, que l'heure du départ n'y soit pas même amère. Je ne quitte, ô mon Dieu, ces cœurs et ce séjour, qu'afin de leur laisser plus de paix et d'amour. Que l'amour et la paix y restent à ma place, et que le sacrifice attire au moins la grâce. Veillez, au lieu de moi, sur ces chers habitants, bénissez nuit et jour leur route et leur instant. Soyez vous-même, ô Dieu, vous céleste Père, pour la mère le Fils, et pour la sœur le frère. Comblez-les de vos dons, menez-les par la main, par une longue vie et par un doux chemin, au terme où nous devons vous rendre grâce ensemble, et que dès ici-bas votre sein nous rassemble. Je dis, et, sous les bois de ces derniers sommets, l'horizon paternel s'abaissa pour jamais.